Нарын талахтаах, таалар хонуулаах, тардыы томулҕаннаах Таатта эбэ. Үс үллэр үөстээх, өрүскэннээх, сүүрүктээх, өрөгөйдөөх Өлүөнэ өрүс. Үрүлүйэр сүүрүктээх, ыллыыр кырылас кумахтаах Хотун Бүлүү. Былатыан Ойуунускай, Махсыым Омуоһап, Исиидэр Бараахап. Үс чулуу дьоннорбут, кинилэр соратниктара бары бииргэ өлөр дьоннор, оло биир сомоҕо болоннор маннык улахан боппуруоһу кыайдахтара дии. Төһөлөөх эр бэлэмнэнэн, туруорсан, барыта табыллан испэтэҕэ буолуо дии, ырҕаттардаах, ону бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн, толорсон биэрэннэр, улахан доҕордуу болоннор маннык кэтиитэхтэрэ дии. Онон биһи бу эмиэ улуустар бэйэбит ыччаттарбыт билэллэрин туһугар эмиэ күүспүтүн холбоон сомоҕолоһоммут ыччаппыт иннигэр үлэлиирбит наһаа кэрэхсэбиллээх. Саха буолара сандаархай саргыбытын салайбыт, киһи буолары килибиэнньээх ааппытын кимиилээхтик турууласпыт, уот төлөн сүрэхтээх чулуукан уолаттарбыты биир дойдулаахтарын түмэр, үйэҕэ биирдэ үүнэр улуукан сылынан силимнии ситимниир ыраах ыырдаах бастыҥ бырайыак Былатыан Ойуунускай түөлбэтиттэн тыллан, дорҕоон буолан дуораһыйан, саҥа буолан саймаарыйа көтөн, үс улууһунан оҕону, ыччаты, бар дьону сомоҕолоото. Бу күн өрүү силбэһэх тыллар дьоммут үтүөкэн ааттарын сүгэр оскуолаларга уонна судаарыстыбаннас түмэллэригэр тохсунньу ыйтан саҕалаан кэскиллээх кэпсэтиилэр, көрсүһүүлэр, тылы, өйү, толкуйу сайыннарар тэрээһиннэр буоллулар. Мин бэйэм салайар гуманитарный предмет математическай холбоһук учууталларыгар эппитим. Үөрүү имээн учууталын урукка түөр форум ыыппыт буоланнар, бэт эбит өссө кэҥэтэн диэммит хайаабыппыт сүбэлэспиппит. Уонна буоллаҕына бастакы сүбэбитигэр биһиэхэ ордук болҕомтотун уурбуппут. Наар барыта күрэххэ охтубакка диэн. Күрэххэ охтубакка теорияны уонна практиканы холбоон диэбит курдук холобура бу хайдах уопсанан саҕаламмыта, кимнээх оннук бу солун тугу республика сайдыытын инники өттүгэр хайдах курдук былааннаахтык үлэлээбиттэрин игин туһунан биһиги ученайдарынан лекция аахтарыахайын, биһиги республикабыт духовнай лидердарынан таһаарыахайын диэн уонна дьэ кинилэр билиилэрин бэйэлэр хасыһан туран булалларын курдук эмиэ үлэни тэрийиэхэйин диэн былаан буолбута. Былатыан Ойуунускай үйэлээх аата, сыл-хонук уутугар-хаарыгар суураллыбат үтүөтэ-өҥөтө, бөҕө тирэх көтөр кынат кэриэтэ алгыстаах араҥаччы буолан, үүнүүгэ, сайдыыга аартыгы тэлэр төрөөбүт түөлбэтин, дьонун-сэргэтин илэ көрө, бу ытык дойду тыынын-салгынын эт бэйэнэн билэ, Үөһээ Бүлүү курдук ыраах сиртэн, киэн тутта дуораччааттыыр биир дойдулаахтара Исидар Бараахап аатынан орто оскуолаттан кэлбит ыалдьыттары маанылаан көрсүһүү атах тэпсэн олорон санаа атастаһар сэлэһииттэн саҕаланна. И все это заслуга не целых поколений, а людей, которых можно пересчитать по пальцам. Но это были лучшие сыны народа Саха. Благодаря им мы сохранили свой язык, культуру, традиции и продолжаем развиваться, ни в чем не уступая другим народам. У нового времени новые задачи – развивать материальную и духовную культуру, поддерживать добрососедские отношения с другими народами, не роняя собственного достоинства. Имена этих великих людей навсегда сохранятся в благодарной памяти якутов. И пока живет народ Саха, жива будет и память о них. Эти люди показали, что у верного смелого нет ничего невозможного. Я задаю вопрос. Как могли молодые люди в те далекие 1917-18 годы, когда они едва достигали двадцатилетия, повести за собой массы народа? И почему им поверили? И вижу причину в том, что они обещали якутскому народу достойную человека жизнь, зажиточную, свободную. И их счастье в том, что они своей цели достигли и чаяние людей оправдали. А юнские Амосов не сомневались, что им предначертано войти в историю родного края, как вершителя благих дел. В заключении хочется отметить, что их светлые имена символизируют величие совместного подвига во имя процветания родного края Якутии. Саҥа үйэ оҕолоро бу курдук үс тылынан ылыннарыылаахтык ыпсаран, омуннаахтык кутан-симэн улаҕалаахтык анааран, бүтүн омугу сирдээбит, өрөспүүбүлүкэни салайбыт чулуу дьоммут өркөн өйдөрүн, уот сата саҥарар сатабылларын, тыл күүһүн уйар модуннарын холобур оҥостон ыллыктаах тылларын көтүттүлэр. Өлбөт үйэ диэн тугуй? Киһи өлбөт үйэлээх буолуон сөп дуо? Мин биир дойдулааҕым Дмитрий Конович Сивцев сорун омоллоон, норуот сүрэҕэр кэриэс буолан хаалыы бу саамай уһунтан уһун, өлбөт үйэ буолуохтаах диэн бэргэн этиитэ саамай уот харахха этиллибит дии саныыбын. Онуоха хайдах гынан биһиги өлбөт үйэни ситиһиэхтээх эбиппитий? Биллэн туран, өйбүтүнэн-санаабытынан, үлэбитинэн-хамнаспытынан уонна кытаанах дьулуурбутунан. Бу хаачыстыбалар хас биирдии киһиэхэ бааллара буолуо. Ол эрэн киһи барыта өлбөт үйэлээх буолбат. Чахчы бар дьоммут туһугар айар-үлэлиир уонна олохпутун онно аныыр эрэ буоллахпытына, норуот ону сүрэҕинэн ылыннаҕына эрэ өлбөт үйэлээх буолуохпутун сөп. Кэлэр үөрэх сылыгар биһиги оскуола Барахабаат сүкүппүт 65 сахан доллар, ол курдук 1997 сылтан Барахабаатын оскуолабыт сүгэр. Уонна олунньу 12 күнүгэр 2023 сылга Исидор Барахап төрөөбүтэ 125 сааһын туолар. Манна то улуус баһылыга Владимир Спаскачин таһымыгар далааһыннаах үлэлэр улууска бараллар уонна былааҥҥа тураллар билигин. Уонна биһи оскуолабытыгар 580 оҕо үөрэнэр. Оскуолабыт дириҥэтэн холобур математиканы, физиканы, нуучча тылын, английскай үөрэтэр. Уонна хайысхалаах класстардаахпыт, элбэх ото ситиһиилэр бааллар. Үс саха дьылҕатынан сирдэтиллэн толкуйдаммыт бырайыагы олоххо киллэриигэ оскуоланы сэргэ биир сүрүн күүһүнэн буолбут судаарыстыбаннас түмэллэригэр киһи көрөн өрүкүйэр, дорҕоон иччилэнэр ураты эйгэтигэр кэпсээн буолан сириэдийбити чиҥэтэн, көстүүнэн ытаалаан биэрэр куйаар ситимин нөҥүө экскурсиялар тэриллибиттэр. Оҕо куйуурду турара өйбүтүгэр киирэн кэлбитэ. Инньэ гынан була бу дьэ куйууртан саҕаламмыт бу маны бардым бу саха дьоно, саха киһитэ былыр хайдах олорбутай. Ол барыта манна бу экспозиция курдук көстөн тахсыахтаах. Ол эбэтэр саха былыргы олоҕор оттуур тэриллэр, куйуурдуур тэриллэр, булт тэриллэрэ уонна ону өссө бигэргэтэн былыргы хаартыскалар бу муннукка көстүөхтээхтэр. Дьэ бу мал-хал аха барыта бэйэбит фондабытыттан турда. Инньэ гынан холобура бу историята кэпсиирбитигэр даҕаны холобура бу музей үлэһитэ бэйэтэ булан талан аҕалбыт материалларыттан оҥорон таһаарбыппыт биһиэхэ наһаа туох күндү буолла. Let me introduce myself. My name is Fedorov Alexei. I am pupil of the 7th form of Vertevlui Secondary School number 1, named after Sidor Barahov. The topic of my speech is we are proud of being the countryman of Sidor Barahov. Yakut writer Nikolai Mordinov Amachge wrote, "The nation with a future honor respected people. Today I would like to tell you about the standing state, political and public figure of Yakutia Isidor Nikiforovich Barahov. Оргуйбут омуну уоскутар, өрүкүйбүт бэйэни уҕарытар, киһи куттуун сүрдүү налыйар наскыйар, оннук сылаас тыыннаах, үктэнэри кытта кууһан ылан, аптаах абылаҥар киллэрэр эйгэлээх ытык алаас барахсан үрүҥ хаарынан үллүктүү бүрүммүт нууралынан көрүстэ. Ыалдьыттарбыт оҕо былатыан чаачар мэйиинэн сүрэхтэммит оскуола дьиэтин хас биирдии малын сонурҕуу, күндүркэтэ сыныйа одуулаан, сүүһүнэн сыл хонук сииккэ симэлиппэккэ харыстаан кэлбит бу куччугуй эрээри баараҕай баайдаах тутуу кэпсээнин болҕойон иһиттилэр. Бу проект токуйдамыт сыала-соруга диэн бу биһиги сахалар автономиятын төрүттээбит чулуу дьону тус-туһунан кэпсиир курдукпут, улууларын тус-туһунан таһаарар курдукпут, но биһиги токуйдааһыммытынан кинилэр биир сомоҕо буолан биир сутурук курдук киирсэннэр бу биһиэхэ автономияны аҕалбыттара диэн. Биһини хаамай өйүүллэр Саха сирин академиянын наукалара, тыл гуманитарнай институппут, Ойуунускай төрүттээбит института, национальнай архивпыт үлэһиттэрэ үрдээн өйүүллэр. Бүгүн үөһэ бүлүүлэр Сидор Никифорович Барахов аатынан бастыҥ үрдээх оскуола кэлбиттэрэ үрдээх үчүгэй. Ол курдук биһиги бу ый хаҥата кулун бүтүүтэ бэйэбит Чөркөөх делегацията буоламмыт Үөһээ Бүлүү Харбалааҕынан, Нам улууһун Хатырыгынан, Бүлүү куоратыгар баран кэлбиппит. Бу проект туһунан кэпсэппиппит, санаабытын үллэспиппит. Кинилэр биһи проекпытын өйөөбүттэрэ үрдээх уолталаах. Оннуттан бу коллегаларым государственный музейдар эмиэ бу проекка кыттыһаннар, бу үлэбитигэр хамнаспытыгар, бу юбилейный сылбытыгар биир сүрүн проект буолуо диэн сыаналыыбын. Ыраах ыалдьыт кэлбит бэлиэтигэр күөдьүйбүт уот тыс-тас тыаһаан, бурдук аһынан күндүлэнэн, бу эрэ балаҕаны кытта дьүөрэлии сүргэни көтөҕөр күө-дьаа көстүү үөскээн кэлэр. Ойуунускай төрөөбүт балаҕана диэн аҥардас биир этии ыалдьыттарбытын саҥа аллатар. Бырайыак да сүнньүнэн, дьон да кэпсээниттэн төһөтө эмэ истибит, устууларга да көрөн аһарбыт ытык балаҕаны уу хараҕынан илэ көрүү, сыттаан, сытырҕалаан бу туран билсиһии чыҥха атын уратыта кинилэр харахтарыгар ааҕыллар. Биһиги бу исинэ барахап биир дойдулааҕа буолар быһыытынан уонна кини кытта бииргэ үлэлээбит Платон Айуунускай бу төрөөбүт ытык сиригэр, алааһыгар уонна төрөөбүт балаҕаныгар кэлэн сылдьар бытыттан бу даан киэн туттабыт уонна ити бу таатталар эһиги барытын тутан хаалбыккыт диэн ити үрдээх туох уникальность буоллаа дии. Холобура кини бу төрөөбүт балаҕана тугунан турар буоллаа бэйэтинэн аһа. Эп уонна үүрэммит дьиэтэ бэйэтинэн. Эп онон ото үрдээх историческай суолталаах бу ытык сирдэр бааллар. Буоллаа дии тутан олороҕут. Долгутуулаах баайа, тойдахатын бу республиканы түстәспит дьоннор бу төрөөбүт дьиэтин, Болтун дьиэтин уонна кини манна сүүрэ сыртаҕа дии, улааттаҕа уонча саһарлы олорбут, үөрэммит дьиэтин эмиэ көрдүбүт. Онон үрдээх долгутуулаах уонна бу туох эмиэ бэлиэ түгэн буолар. Улуу дьон олохторун кэрэһэлиир маннык ытык алаастар, тутуулар бар дьон кэрэ кэпсээннэригэр бигэнэн улаатар, оччугуй оҕо саастан улуукан дьоннорун дьоһун ааттарын сүрэхтэригэр сөҥүөрдэн, үүнэр-сайдар кэскилбит иҥэриммит билиилэрэ, сатабыллара, үлэҕэ-үөрэххэ, оҥостор олоххо бастыҥ эрэ өттүнэн барҕарыаҕа, үтүө эрэ өттүнэн дьайыаҕа. Ким кэриэс хаалларбыт, ким күнэ тахсыбыт, сааскы күн буолуохтаах, саргылыы туруохтаах. Биһиги дьолбут үөрэххэ уонна үлэҕэ. Дьон-сэргэ билиигэ, сайдыыга, баҕата сайдарыгар бары көмөнү оҥоруохха. Автономия ылылыннаҕынан төрөөбүт тыл, оскуола, искусство баар буолара мэктиэлэниэхтээх. Мин ырыам ылланыа, мин аатым ааттаныа диэн биһи улуу убайбыт Ойуунускай тыл күлүмнэс күүһүгэр эрэнэн, инникини өтө көрөн эппитэ өссө даҕаны үйэттэн үйэҕэ бара турдун. Уот сүрэх, төлөн, төлкө, илбис тылы модун күүһүттэн тэптэн үөскээбит бырайыак кэҥээн, тэнийэн, сэҥээриллэн, салгыы сайдар далааһыннанан, бүтүн өрөспүүбүлүкэни хабар дьоһун хамсааһын буолар дьылҕаланнын.